Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Bir daha geç ya. Anne! Anne! Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. Anne. Anne. Enna. Enna. Haşne gadi bay. Ay maştigen vay. Nad mutsushti gadi bay. Ulan suydin. Işte gadi. Nad nuzuni skajlakası kajimazumuyor. Niçin nad mutsu? Ay lan. No suy manay. Hı.